Chraobh nan ubhal, geug nan ubhal, o chraobh nan ubhal. Am port Flora MacNeill of Barra, a rinn Ailean Dòmhnallach agus a chluich e aig cuirm shònraichte ann an Glaschu, a' comharrachadh co-là-breith sàr-bhana-sheinneadair. Chan eil fhios agam gu dè chanas mi. Tha mi a' faireachdainn cho toilichte, tha mo chridhe cho làn, agus cha do rinn mise sìon, ach gun do dh'ionnsaich mi dhà no trì òrain, agus chùm mi ga seinn. Bha sin dhòmhsa mar gum bithinn a' tarraing m' analach. Tha còrr math is 50 bliadhna on a tharraing i na h-òrain an toiseach gu aire mhòr-shluaigh, agus mar chomharra air an dìleab phrìseil seo, chaidh urram an MBE a bhuileachadh oirre. Nas cudromaiche ge-tà, tha i fhathast gan clàradh. Nuair a ràinig mi am baile, cha robh air na ceòl ann, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean dhonn bhòidheach, na hua, hó, hua, hó. Uill, tha na h-òrain aig Flòraidh sònraichte dha-rìribh, 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil fhios aig a' mhòr-shluagh air sin a-nis, ach tha mi a' smaoineachadh gur e rud a thug Flòraidh dhuinn mar Ghàidheil, gun tug i cliù dhuinn fad is farsaing air feadh an t-saoghail. Tha i air a bhith a' seinn ann am Brasil, tha i air a bhith a' seinn air feadh an Eòrpa agus thall an Èirinn. Agus tha mi a' smaoineachadh gun tug i ar dualchas gu aire dhaoine gu ìre nas motha na rinn seinneadair sam bith riamh ann an Gàidhlig. Bha na mnathan trì fuaigheal, 's bha na maighdeanan brònach, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean dhonn bhòidheach. Uill, chanainn, mura b' e Flòraidh agus a leithid, bhiodh a' mhòr-chuid den dualchas againn fo na glasaich, còmhla ris na ginealaichean a dh'fhàg e againn. Ach tha Flòraidh air a bhith dìleas dhan an dualchas agus chan e a-mhàin sin, ghlèidh i na h-òrain aig àm far nach robh iad fasanta a bhith a' seinn, òrain san t-seann nòs, agus taing do Dhia gun do ghlèidh i iad, agus chan e a-mhàin gun do ghlèidh i iad, ach thug i seachad iad do dhaoine eile an asgaidh. Bha mo chraobh fhada dhìreach na sìneadh san t-seòmar, na hua, hó, hua, hó. Cha b' urrainn dhut tosgaire na b' fheàrr fhaighinn, no ga cur a-null thairis no cha robh e gu diofar càit an cuireadh tu i. Bha i cho nàdarra, 's bha i cho blàth, 's cho càirdeil na dòigh, agus cha robh rathad nach robh i a' dol a chuartachadh an t-saoghail, gu h-àraid leis na bh' aice agus an guth a bh' aice, cuide ris cho. 'S truagh nach robh mi sa ghrùraich, mus do lùig iad sinn pòsta, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean dhonn bhòidheach, na hua, hó, hua, hó. Ìre chruaidh na dùillean, cùm mi gun às-gòrach, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean dhonn bhòidheach, na hua, hó, hua, hó. B' ann air an Leideig faisg air Baga Chaisteil an ceann a deas Eilean Bharraigh a rugadh 's a thogadh Flòraidh NicNèill eadar an dà chogadh. Bidh coimhearsnachd a bha seo far nach robh spiorad a' phailteis an-còmhnaidh, a thaobh an dualchais, a thaobh nàbachd agus conaltraidh. Mar sin, bha Flòraidh na h-òige air a cuairteachadh le beartas de dh'òrain, de cheòl agus de sheann sgeulachdan, uile air a thighinn a-nuas tro na ginealaich tro bheul-aithris. Tha deagh chuimhne aig a' channan Aonghas MacCuidheann air spiorad na h-ama bha sin. Bha a h-uile duine a bhuineadh do Fhlòraidh an sàs ann an obair ceòl. Bha ùidh aca ann, bha toileachadh aca ann, sin a' cur seachad aca. Ionas gun itheadh iad am buntàta air an fheasgar. Bha an uair sin daoine a' cruinneachadh a-staigh agus bha na h-òrain a' dol. Bha an ceòl a' dol, bha còmhstri a' dol, co-dhiù bha fonn agad dòigheil agus nach robh. Agus bha Niall, bràthair m' athar, bha esan daonnan an sàs anns a h-uile rud a bha a' dol air dòigh, agus Annag cuideachd, a phiuthar, bha esan a' fuireach leotha fhèin, goirid do mhàthair Flòraidh, agus bha taobh shuas dhen rathad, bha Annag aonais Nèill, Annie Johnston ann, agus bha gu leòr, a h-uile Dòmhnach an taigh, bha daoine ann aig an robh ceòl san leithid sin. Mar sin chaidh Flòraidh a h-òige, a thogail, a' cluinntinn. Chan e a-mhàin an t-òran, ach cò rinn an t-òran agus carson a chaidh a dhèanamh. Dè am mullad a bh' air a chùlaibh, no dè a' bhuaidh a bh' aig an òran air a' choimhearsnachd às an deach a dhèanamh 's a leithid sin. Bha a h-uile sìon dhe sin a' dol air dòigh fad an t-siubhail, fad an t-siubhail. Tha mi a' creidsinn nach robh mi a' cur mòran for ann an sin nuair a bha mi, bha mi ro òg, ach bha mi gan ionnsachadh, bha iad prìseil leam, ged a bha mi ag ionnsachadh nan òran eile cuideachd. Ach cha robh, dh'fheumainn an ionnsachadh, bha iad mun cuairt orm co-dhiù, bha iad nam cheann 's nam chluasan. 'S leis a sin, cha robh àrach agam air, bha mi gan ionnsachadh a-nis fhèin. Bha Flòraidh fortanach, ach bha rud eile ann cuideachd a bh' aig Barraigh nach robh aig gin de na h-eileanan eile, 's e sin gun robh daoine a' tighinn far tìr-mòr an seo leis na bh' ann de dhualchas, de dh'òrain 's de cheòl ri chruinneachadh. Agus bidh sinn taingeil gu sìorraidh do leithid fear Channaigh an toiseach, agus Compton Mackenzie, agus feadhainn eile dhen dreach a bha sin, a thàinig an seo agus a dh'ionnsaich dhan òigridh gun robh an rud a bha aig am pàrantan uabhasach fhèin prìseil. Uill, bha m' athair daonnan gu math deònach gun seinninn na h-òrain, 's fiù 's a piuthar, Màiri, agus tha mi a' smaointinn, Maighstir Iain Dhonnchaidh, Maighstir Iain Mac a' Mhaoilein, bha esan daonnan ag ràdh rium, "Ò, feumaidh tu na h-òrain sin a sheinn." Dh'ionnsaich mi òran no dhà bhuaithe fhèin cuideachd. Agus bha e fhèin math gu bàrdachd, agus bha ùidh mhòr aige sna seann òrain. So, sheinneadh e òran, Ò, chuala mi aig a' chaillich a bha siud ann am Beinn na Faoghla, nuair a bha mi nam shagart, am Beinn na Faoghla, chuala mi i a' seinn, Ò, shuathas mo rùin air, òg ùr a h-uile dualaich. Agus sheinneadh e fhèin e. Agus seo mar a dh'fheumas tu seinn, cha dèanadh math dhut anail a ghabhail am meadhan na loidhne, dh'fheumadh tu cumail ort. Sin, bha esan daonnan, chan e gun robh feum sam bith agam air brosnachadh. Bha ùidh mhòr agam fhìn annta co-dhiù. Dòmhnall Iain, ma bha far-ainm orra. Sin agad e. Sin e. Chanadh e. Agus bhiodh an uair sin, 's e supervisors a' tighinn à Glaschu, agus bhiodh iad daonnan a' trod gun robh mi ceadach. Tha mise ag ràdh riutha nach innsidh i nach b' aithne dhaibh number. Am biodh iad a' fònadh gu dìreach airson rudan fhaighinn a-mach? Ò, cha b' ann a-mhàin airson cur tro gu. Ò, bhiodh, bhiodh. Tha, an tàinig am bàta? Faca tu a bheil am bàta aig a' chidhe? Faic thu, dè an latha a bhith fhathast? Faic thu a bheil Thalla, Nanny, 's coimhead, feuch an do dh'fhalbh i an chidhe. Agus a bheil duine is iasg aice. Seadh, bhiodh daonnan. 'S gu èisg aig a' chidhe, you know. Och, bha a h-uile sìon, sin, bhiodh, nì thu sa bhùth, faigh dà lof dhomh. 'S cùm agad iad gus a... Bhiodh na biorra air a' bhobhran a ghabhail. 'S e, ò, 's e mar sin. Bhiodh an cottie daonnan a' fònadh thugam. Bha e uabhasach measail air Nighean Domhainn an Gobhar. Agus bha e ag ràdh rium, "Nach gabh Nighean Domhainn an Gobhar?" sàth a shealladh, 's greim do shùil na drùchd na maine, an gaol a thug mi dhut as t-earrach, tha sèidte às m' aire a-chaoidh. Uill, nach eil e àlainn a bhith an seo còmhla aon uair eile? Nach eil e àlainn gu dearbh. Nach iomadh uair a bha sinn a-bhos an seo aig aon àm. Ò, bidh sinn a' smaointinn air a' bhean-fhiadach, nuair a choimheadas sinn a-mach air an tràigh 's na sgeirean an sin. 'S bha e cho furasta tòiseachadh a' seinn, bha thu fhèin. Is an tè a deacair mi an-diugh. Ach, feuchaidh mi. Siuthad, siuthad. A bhean a' tadhal gu gàis na tràghad thu gu sìnt do chas gu h-ùraidh orra, sìnt do làmh gu h-ùgha, sìnt do chas gu h-ùgha, sìnt do làmh gu h-ùgha, feuch an dèan mi h-ùraidh orra, buille snàmh dheth-ùgha, feuch an dèan mi ùgha, buille snàmh dheth-ùgha, nach truagh leat an t-ùraidh orra, bean ga bàthadh ùgha, nach truagh leat an ùgha. Mus robh i ach beagan a bharrachd air 20, chuir Flòraidh a h-aghaidh air Dùn Èideann, far an d' fhuair i cosnadh air sàs an aon seòrsa obrach anns an Exchange air Rose Street. Mar bu dual, thàinig i leatha Gàidheil eile a bha a' dèanamh an cuid cosnaidh sin, agus a bhiodh a' frithealadh nan cuirmean 's nan cèilidhean. A dh'aindeoin gun a bhith fada, fhuarthas a-mach gun robh deagh ghuth agus deagh stòras òrain aice fhèin. Am measg na bhiodh an làthair glè thric, bha an t-Ollamh Iain Mac an Uinnse. Nuair a bha i ann an Dùn Èideann, bha i fhèin agus tè bha ag obair cuide rithe, Anne, bha flat beag aca ann an 18A Ainslie Place, tha cuimhn' agam glè mhath, agus, ach, bha grunn againn a' dol a chèilidh orra, agus bha sinn ag iarraidh orra òrain a ghabhail. Cha robh Gàidhlig aig Anne idir, ach bha Gàidhlig aig a' chuid mhòr dhe na daoine a bha a' dol ann. Ach thug mise daoine mar a bha Tormod MacCadhaig nach maireann, uair no dhà anns, tha mi a' creidsinn, Sydney Goodsir Smith, oidhche anns, daoine mar a bha Ùisdean MacDhiarmaid, Hugh MacDiarmid, Chris Grieve. You've no idea the amount of people who came to meet Flora. We had one very big party. It was announced at a concert that Flora was having a party. About 70 people came. And we had about seven cups, which we washed, well, I hope we did anyway, in between each. Everybody got a turn. Exactly, exactly. Ach goirid an dèidh an Dàrna Cogaidh bha iarrtas an cuimhne ag atharrachadh, agus cha robh a h-uile duine dèidheil air chan e a-mhàin stoidhle seinn Flòraidh, ach na h-òrain fhèin. Bhiodh, chuala mise Flòraidh fhèin ag ràdh, ach cha bhi Flòraidh a' seinn ach na h-òrain ghrànda sin. Agus dìreach mar a tha sinn co-dhiù le cion misneachd, bha Mrs Kennedy Fraser agus am Mòd ag innse dhuinn ciamar bu chòir dhuinn seinn, agus an dòigh san robh Flòraidh a' seinn, chan eil fhios agamsa carson, ach cha robh e a' còrdadh ris a h-uile duine, cha robh e a' dol ris an ìomhaigh a bha sinn ag iarraidh a bhith aig daoine ann an taobh a-muigh dhinn. 'S rinn sin cron mòr. Ach le leithid Flòraidh 's cho òg 's a bha i, dh'fhàg sin nach robh sinn fadalach. Bha iomadach oidhche ann, agus cha robh, tha mi a' smaoineachadh cha robh mòran spèis aca dhan an seòrsa òran a bha mi a' seinn an uair sin. Ach chùm mi orm co-dhiù. Ach bha gu leòr ann a dh'èisteadh. B' fheàrr leamsa na h-òrain a b' aithne dhomh fhìn 's a chuala mi fhìn 's a bh' agam a sheinn na tòiseachadh air seinn òrain. Seadh, cha robh mise, cha robh iad cho math. Bha mise, cha robh iad cho math cuideachd, no cho domhainn ris an fheadhainn a bh' agam fhìn. Uill, 's e rud gun robh na h-òrain, gun robh buntanas aig na h-òrain ri linn uabhasach borb, ach is na h-òrain gaoil a bha i a' gabhail. Is tha motifs a tha le dol air ais nan ceudan bliadhnaichean, is far a bheil Sgiùil 'ic Ruairidh, far a bheil i a' gabhail na fala, gheibh sibh ann an Caoineadh nì Raghnaill, na Ceapaich, Òran nan Ceapach, Murt nan Ceapach, agus òrain eile mar siud gun robh leithid de ghaol anns an robh i a' gabhail na fala. Aig an àm seo, bhathar a' cur taisbeanadh fon ainm Living Traditions air chois ann an taigh-tasgaidh a' bhaile, agus cha b' fhada gus an do lorg Flòraidh i fhèin na teis-meadhan. Bha iad ag èisteachd ri gu leòr de sheinneadairean, feuch am faigheadh iad cuideigin aig an robh guth a fhreagradh air a' ghaoith 's air na faoileagan 's air an fhairge. Agus bha iad a' smaoineachadh gun dèanadh an guth agamsa gnothach airson sin. Tha mi a' creidsinn gur e sin a' chiad uair a chuir mi rud air clàr airson an exhibition a bha sin. A' chiad rud a chuala mi, 's e òran brèagha, ò, dìreach eireachdail, Gàidhlig. 'S cha robh fhios agam cò bh' ann, agus bha e cho, fhios agad, cho ùr 's cho nàdarra, 's gun robh dùil agam gun robh boireannach a bha seo a' seinn bhatagan san àite 's chaidh mi fhaighinn a-mach, agus chan e, 's e bha mi ag èisteachd ris ach clàr aig an àm. Agus thug i uiread bhuaithe orm 's gun deach mi suas an staidhre agus dh'fhaighnich mi cò tha siud a' seinn, cò bha seo, Flòraidh. Cha robh mise, cha robh fhios agam gun robh leithid ann an uair sin. Air luing mhòr air bhàrr na fairge, ora hua hua, iri liu. Ach a dh'aindeoin 's gun robh i a-nis air cliù na bu phoblaiche a chosnadh dhi fhèin, chuir Flòraidh a cùl ri Dùn Èideann agus Sheilidh Bharraigh. Canaidh i chun an latha an-diugh nach eil aithreachas sam bith oirre, ach 's beag an t-iongnadh. B' ann an sin a choinnich i ri gille òg à Glaschu, Alasdair MacAonghais, a bh' aig an taigh air saor-làithean an t-samhraidh. Choinnich sinn ann am Bhatarsaigh. Bha bean-charaid agam a' teagasg, Kate Magan, nach maireann, bha i a' teagasg ann am Bhatarsaigh. 'S bha i daonnan ag ràdh rium, feumaidh tu a dhol a-null, feumaidh tu tighinn a sheinn am Bhatarsaigh. Agus dh'aontaich mi co-dhiù gun rachainn a-null an oidhche a bha seo. Nam biodh deagh oidhche ann gun rachainn ann. 'S bha oidhche àlainn ann, 's chaidh mi a-null. Agus bha Alasdair thall cuideachd. Bha dannsa ann às dèidh a' chèilidh. Bha deagh chèilidh ann cuideachd, Nan Eachainn, bha i ann, Nan Eachainn Fhionnlaigh, Nan Eile Seinn. Agus bha deagh chèilidh ann. Agus bha dannsa sa gheamhradh. Gus bha sinn a' fònadh, nuair a thachair sin, thàinig i a-mach à Glaschu, well, sin seachdain mu dheidhinn. Dh'iarr mi oirre pòsadh. Suas an seachdain. Gaol is siud gaol i, a ho, hu, ho, hu, ho, hu, ri, ho, hu, ho, ro, ho, hi, ho, hi, ho. Phòs a charaid ann an Glaschu far an robh Alasdair ag obair na fhear-lagha. Thog iad còignear de theaghlach, triùir bhalach agus dithis nighean. Agus ged nach b' urrainn do Flòraidh a bhith a' seinn cho bitheanta, bhiodh i an-dràsta 's a-rithist air a fiathachadh gus seinn aig cèilidhean sa bhaile. A dh'aindeoin gun a bhith fada, chaidh a chuibheall mun cuairt. Bha Fred MacAmhlaigh, a chuala guth an toiseach aig taisbeanadh Dhùn Èideann, a-nis a' riochdachadh prògraman Gàidhlig a' BBC. bha mise, nuair a chaidh mi ann, bha mi a' dèanamh cogadh ag ràdh nach e prògram Gàidhlig a bha seo idir, gur ann am Beurla a bha sinn ga cheangal agus ga chur ri beulaibh dhaoine, is gur fheudar gur ann dha na Gàidheil a bha e. Cha robh sin a' còrdadh rium mòran. Na bu mhotha, 's thug mi bliadhnaichean mar cheannard mo chòir fhèin a chur air, agus bha dithis ann an uair sin, dìreach chuireadh an duine sam bith eile a dhèanadh a' seinn againn, agus 's e sin agad Flòraidh agus Seonag NicCoinnich. Agus theann mi ri, fhios agad, na billings a bha a' dol dhan a' Radio Times aig an àm, fhios agad, 's e recital of Gaelic songs accompanied by Andrew Bryson, mar a bu trice, no rudeigin dhen t-seòrsa sin. Agus theann mi fhèin a chur ann recital of traditional Gaelic songs. Agus sin an dithis a bh' agam. 'S mar a bha daoine ag iarraidh seo o chionn fhada, bha fhios agam fhèin air sin. Bha Fred am measg na daoine ris an còrdadh deagh òran, agus sin thug e iarraidh orm, agus bha mise ro thoilichte feuchainn air recital mar a bha gu leòr eile a' dèanamh, ach bha e gu math iongantach a bhith nad sheasamh agus dh'fheumadh tu dìreach tòiseachadh, agus bha mi daonnan a' smaoineachadh, tha mi an dòchas nach tòisich mi ro àrd. Chionn feumaidh mi cumail orm, bha gnothach beò, agus bha fear a bha sin leis a' ghuth leòmaich a bha sin ag ràdh gun robh mi a' dol a sheinn, 's dh'innis e rudeigin mu na h-òrain. Uill, bha aon oidhche ann agus thuirt e, "A-nis, Justin, we're going to have a recital by James Smith." Uill, bha Alasdair aig an taigh agus bha cluinntinn fear ag ràdh, "Ò, saoilidh mi gun deach Flòraidh ceàrr." Agus cha robh agam san uair sin ach tòiseachadh. Uill, 's e rud a bha, tha mi a' creidsinn, eadar-dhealaichte mu Flòraidh, tha, gun dèanadh i fhèin aig an taigh, ann an àite sam bith. Agus fiù 's ann an stiùidio BBC, a bhiodh a' cur eagal am beatha air daoine eile, cha robh e a' cur eagal sam bith air Flòraidh. Agus bha i cheart cho comhartail aig microphone, agus bha i na suidhe ri taobh an teine. Agus rud eile a bha uabhasach taitneach mu dheidhinn na seinn aig Flòraidh, 's e an t-òran air an robh d' aire agus chan e an seinneadair fhèin, agus bha i fhèin mar gum biodh, bha i a' cur an òrain air thoiseach oirre fhèin. Nis, tha gu leòr de sheinneadairean, prima donnas, a bhios gan cur fhèin air thoiseach air an rud a tha iad a' seinn. Ach bha Flòraidh gu dìreach an aghaidh sin. Agus bha thu mothachail fad an t-siubhail air an òran agus air an t-seinn agus air an dòigh anns an robh i ga ghabhail agus air an seòrsa blàths a bha i fhèin a' toirt chun an òrain a bha i a' seinn. Bha i a' seinn cho nàdarra agus thuigeadh tu a h-uile facal. Agus bha na fuinn ann, no diofar tarraing air gach rann 's dòcha, leantail na faclan. Bha mar gum biodh, chan eil fhios agam an e samhla uabhasach math seo, ach tha e dhòmhsa mar gum biodh trèan a' falbh 's gur e an engine agus a tha a' slaodadh na fuinn, 's e na faclan as cudromaiche. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil rudan air a dhol caran buailtean, bun-os-cionn, agus gur e a-nis, gur e an trèan, 's e na fuinn, agus chan eil mòran diù air na faclan. Sean, sean mhaoile grèine, na oro coro. Sean, sean mhaoile grèine, uru na oro. Och, am meadhan na ghlacan teagamh, na oro coro. Och, am meadhan na ghlacan teagamh, uru na oro. Dh'fhàg siud mise dubhach dearach, na oro coro. Dh'fhàg siud mise dubhach dìreach, ùrù, ò, naidh, ò, cha do rinn do lagh na riamh, naidh, ò, ò, cha do rinn do lagh na riamh, ùrù, ò, naidh, ò, cha do rinn an crann naomh, naidh, ò, ò, cha do rinn an crann naomh, ùrù, ò, naidh, ò, cha dh'itinn do bhuidhe bhìnn, naidh, ò, ò, cha dh'itinn do bhuidhe bhìnn, ùrù, ò, naidh, ò, air eagal 's gun caillinn fhìn, naidh, ò, ò. B' ann tràth sna seachdadan a thòisich Flòraidh a' cur ri na ceanglaichean a th' air a bhith eadar i fhèin agus Èirinn chun an latha an-diugh. Chaidh i air cuairt nam bàrd, turas a thug gu na h-Eileanan Arannaich i. Ach b' ann ri sgìre Chill Airne a dh'fhàs an dàimh bu làidire. Chuir mi sàs anns a' Phan-Cheilteach, tha, fèis sinne, a bha a' tachairt a h-uile bliadhna ann an Cill Airne. Agus chaidh mi a-null agus thachair mi, sin far an do thachair mi ri Peadar Ó Riada. Bha mi eòlach gu leòr air an ainm Ó Riada, chionn bha mi eòlach gu leòr air cheòl aig Seán Ó Riada, agus bha de dh'uabhas agam dha na clàir aige. Chionn b' fhìor thoil leam mar a, rudan a rinn e le ceòl. Agus thachair mi ri Peadar, 's bha mi uabhasach fhèin toilichte tachairt ris. Agus chòrd e rium uabhasach fhèin math. Bha sinn nar britheamhan airson na farpaisean a bha a' tachairt. Agus bha sinn air an aon ràmh, bha sinn a' coimhead airson an aon rud às gach òran. Tha sinn a' dol an-diugh. Chan eil sinn a' dol nas fhaide na seo. Chan eil fhios an cuala sibh na sgeulachdan gu lèir à Cill Airne. Tha mi ag ràdh. Uill, 's iomadh latha èibhinn a bh' againn. Bidh an-chuid làithean brèagha againn an seo. Sin e a-nis, fallain shìos an sin agus sin Alasdair an àite gum biodh na filidh, uill, bha sgoil, bha mainistir ann agus bha an-chàil air luchd-leann, sin e luchd-leann an sin. Shìos an seo. Seadh, yeah. Ò, tha e snog. Bu lèir an toiseach gun robh an t-aon phortaidh ann, mi fhèin is i fhèin agus fear eile, Pòlaig Mongeray o Bhreatainn na Frainge. Agus bha an-àm againn, chaitheamar an t-seachdain gu lèir ag òranachd, nì chuala éinne a chodladh, déarfainn. Bha roinnt deoch òlta, b' fheudar, agus bha an-chuid sgeulachd agus fìon-sgeul agus filidheachd curtha ri chèile cho math leis na h-òrain, agus bu lèir dhuinn gun robh an-ghaol, gu h-àraidh eadar Alba agus Èire, agus cho math gu speisialta eadar saghas thraidisean Eilean Bharra agus Mhùscraidh air shlighe àiteigin. So b'in an chiad uair gur bhuaileas le Flora. Bha sinn nar caraidean dha chèile on uair sin. Bha mise a' cumail a' dol a-null Chill Airne. Dìreach, chùm mi a' dol feuchainn ris an fhèis a bha sin a chumail a' dol cho fad 's a b' urrainn dhomh, son gum faighinn a-null, 's gum faighinn sìos a Chùil Aodha, oir 's gun cluinninn a' chòisir gu lèir a' seinn anns an eaglais, anns an Èirinn Didòmhnaich. Bha Peadar Dùnan leis a' chòisir Didòmhnaich ann an Cùil Aodha. Nuair a chunnaic Flora an ciad uair, bha an chiad rud a bhuail tro m' aigne ná gun robh i ana-mhuinnteartha, gun robh i dìreach air nòs na daoine againn fhèinig sa bhaile, gur duine Gaeltachd a b' ea i, làrach bonn. Bha an crot san air a corp fiù 'an. Is rud greannmhor e, ach chan eil sa chorp ach samhail d'aigne an tè a tha a' caitheamh a' chuirp, mar a déarfá. Agus bha fhios agad làrach o fheuchainn air Flora gur de bhonnaibh an t-sluagh-mhuinntir i gun robh an dùthchas gu smior annta. Agus mar a bha sibh le brathachdainn bhuaithe, an slighe gur sheas i, gur labhair i, agus gur ghabh i daoine timpeall oirre. Agus b' e an chiad rud a chuir suim agamsa innte, mar a déarfá, agus o shin i leth, sin e an gaol a tha eadarainn, mas math leat. So, sin e an àite a tha Seán curtha a-nis agus mo mhàthair Ruth. Agus màthair agus athair Sheáin cho math. Tha cuimhne agam bhith seo còmhla riut o chionn deannan math bhliadhnaichean. Yeah. Agus chuir sinn flùraichean. Agus gu do chuir sinn pàirt dhen fhraoch an sin. Seadh. So sin e, tha filidh curtha timpeall gach aon uaigh an sin a-nis, agus muinntir na h-àite, like, comharsan. Deirtear gu bheil suas le 2,000 file curtha sa roilig seo. Tha mise air a bhith a' cluinntinn mu Alasdair MacColla Ò, fad mo bheatha. Agus nach eil e math a bhith dìreach a' faicinn an àite às an robh batail, far an deach a mharbhadh. Nise, an àite gu dàil, 's e gu lèir mun cuairt an seo. Do bhith air an 1647. 'S e, dìreach. Mì na Samhna. 16. Agus an 13 là Sathairne a bh' ann. Agus sin rud nach do bhith, 's e ana-chasta mar bhiodh iad gu lèir pòsta le chèile. Bha seachd dream no arm diofraichte i gceist. B' e an troid bu mhotha e, do marbhadh nas motha aig an troid sin na aon troid eile sna h-eileanan seo, Sasainn no Èire, on ceud sin. So, d'imigh Alasdair agus iadsan an dèidh, ní rabhadar àbalta troid shuas mar bhiodar air meisge, ach d'imigh Alasdair agus iadsan sìos mar sin agus is shìos aig tobar shìos an sin a maraíodh Alasdair, chuaidh an capall a ghabhail uisge is do chuir duine éigin sleagh na dhrom. So, sin é an rud a tharla. 'S e do-chreidte really. Tha, thuirt. Tha gluasad mòr orm. Tha, fhaicinn. Sin mar a chuala mi mu bhatail Chnoc na dTos. Agus tha mi air Cnoc na dTos, bha e. Níl aon phíosa de agat, a bheil? Ní theastaigh uait véarsa de a chanadh a-nis nuair a tha thu an seo air. Ò, Alasdair Mhic Chomhla Gasta. Alasdair Mhic, ho, ho, Chomhla Gasta, ho, ho, às do làimh-sa, ho, ho, dhreapainn tapadh trom eile, chalaile hì, chala horó, chalaile hì, chala horó, chalala huriri, chala horó, hei, ho, trom eile. Às do làimh-sa, ho, ho, dhreapainn tapadh, ho, ho, bhreac Tighearna, ho, ho, Loch nam Breac le trom eile, chalaile hì, chala horó, chalaile hì, chala horó, chalala huriri, chala horó, ai, ho, trom eile, bhreac Tighearna, ho, ho, Loch nam Breac le trom, ho, ho, thiodhlaig thu e, ho, ho, Loch Lochain trom eile, chalaile hì, chala horó, chalaile hì, chala horó, chalala huriri, chala horó, ai, ho, trom eile, thiodhlaig thu e, ho, ho, Loch Lochain, ho, ho, ged 's beag mi fhìn, ho, ho, chuir mi ploc air trom eile, chalaile hì, chala horó, chalaile hì, chala horó, chalala huriri, chala horó, ai, ho, trom eile, ged 's beag mi fhìn, ho, ho, chuir mi ploc air, ho, ho, chuala mi an-dè, ho, ho, sgeul nach b' ait leam trom eile, chalaile hì, chala horó, chalaile hì, chala horó, chalala huriri, chala horó, ai, ho, trom eile, chuala mi an-dè, ho, ho, sgeul nach b' ait leam, ho, ho, Glaschu Bheag, ho, ho, dol na lasair trom eile, chalaile hì, chala horó, chalaile hì, chala horó, chalala huriri, chala horó, ai, ho, trom eile, Glaschu Bheag, ho, ho, dol na lasair, ho, ho, 's obair rinn, ho, ho, dithis a ghlacadh trom eile, chalaile hì, chala horó, chalaile hì, chala horó, chalala huriri, chala horó, ai, ho, trom eile. Yes. Nise, tha seo a' sealltainn gur e rud a bh' ann am Flòrag dìreach innte fhèin a thug oirre na seann òrain a bha sin a thoirt beò, mar gun canadh tu, san toirt fa chomhair an t-saoghail mhòir. Agus ged a tha mòran dhiubh cumanta gu leòr an-diugh, feumaidh sinn, tha mi a' smaoineachadh, a chumail air chuimhne gur e Flòrag, mar gum biodh, gur i a rinn an ceangaltas a tha eadar an seann saoghal dha buineadh a màthair 's a seanmhair 's a seinn airson a h-uile duine dhe na ginealaichean a chaidh roimhpe, agus saoghal na h-òigridh an-diugh, cho fad 's a tha ùidh aca ann an Gàidhlig. Agus 's e Flòrag, mar a tha mi ag ràdh, òrain a tha sin a tha cumanta gu leòr an-diugh, mura b' e Flòrag 's dòcha gum biodh iad air a dhol bàs uile gu lèir. Hí hó, hí hó, hí hí hó, hí hó, ro, hí hó. Thug Flòraidh na seann òrain sin a dh'ionnsaich i aig glùin a màthar, agus chuir i iad mu choinneamh sluagh eadar-nàiseanta, bho Èisean sa Bhreatainn Bhig gu Parthenay ann an iar-dheas na Frainge. Chaidh i cuideachd leotha gu taobh eile an t-saoghail, gu dùthaich agus daoine a thuig a ceòl agus a cainnt. Nuair a chaidh mi a Chanada an toiseach, bha mi a' fuireach ann an Ceap Breatainn. Bha aon bhliadhna, bha cothrom ann air luchd-seinn a thoirt a-null à Alba. Agus smaoinich mi, uill, cò b' fhreagarraiche tighinn a-nall an seo am measg nam Barrach na Flòraidh. Agus thàinig i. Agus a-rithist bha i ga dèanamh fhèin aig an taigh. Agus bha e dìreach, bha e mìorbhaileach ga faicinn lùib nam Barrach. A-nis, bha iadsan, cha robh iad cleachdte ris an dòigh seinn a bh' aig Flòraidh idir, thoradh seòrsa seinn a bha iadsan cleachdte ris, 's e daoine a bha a' seinn piàno nan cois is gnothaichean. Ach nuair a chuala iad Flòraidh a' seinn, bha iad a' cuimhneachadh air an seòrsa seinn a b' àbhaist dhaibh a bhith a' cluinntinn. Agus, o, bha e dìreach iongantach fhaicinn mar a ghabh iad rithe. Agus mar a ghabh i fhèin riuthasan, bha i dìreach, bha i ga dèanamh fhèin aig an taigh, 's bha iadsan ga dèanamh fhèin rithese. Rud mòr a thachair dhi cuideachd nuair a thug Voice of the Loch mun cuairt i air fear de na turasan aca fhèin. Agus fhuair na Goill eòlas oirre an uair sin, 's abair gun robh i a' còrdadh riutha, 's i a' còrdadh riutha fhathast, tha na Goill gu math measail air an t-seinn aig Flòraidh. Alasdair Òig Mhic a' Chneacail, hí rinn ho, hí ho ro ho, hí rinn ho, hí ho ro, na hí rinn ho, hí ho ro ho. In my time with Boys of the Lough, I had this idea that we should take other artists on tour with us because we'd be touring England. And we asked Flora to come along with us. And we were a bit worried about that, really. Would the people of England, as it were, understand or appreciate this singer? And they did. I mean, it was wonderful. You know, they knew immediately. You don't have to speak Gaelic language to understand the passion and the power of this singer. And it was great to take Flora on tour because she got through. I mean, she made it hard work for Boys of the Lough to follow her, basically. That was it. And what can I tell you? We were a good band on stage, so. Dh'aindeoin gach cuairt a ghabh i agus a tha iad fhathast a' gabhail, tha aon chuairt ann a bhios iad a' dèanamh gach bliadhna, a Bharraigh chun an taigh ann an Earsairigh. Tha fàilte is furan air gach neach a tha a' tighinn an rathad, gu h-àraid iadsan a tha dèidheil air beagan còcaireachd. Mar 's e sgàth Barrach a th' ann. Ò, sgàth Barrach, 's e, aithnichidh tu e na sgiathan. Ò, chan aithnich. Agus na spotan. Ò, na spotan, tha, tha. So, ma-thà, tha sinn deiseil a-nis airson a chur sa phot. Tha sin a' coimhead snog. Ah, dìreach math. Tha, Alasdair, glas an doras a-nis, chan fhaigh ach mi fhìn 's tu fhèin. Chan fhaigh. Faodaidh iad falbh. Agus leis an fhìon cuideachd, agus bidh a h-uile sìon air dòigh. Nì Chablis a' gnothach glè mhath, nach dèan? Chablis. 'S e cothrom math a tha seo do Mhagaidh, a tha mar-thà air fìor dheagh chliù a chosnadh dhi fhèin mar sheinneadair, gus stiùireadh agus seòladh fhaighinn bho màthair a thaobh na h-òrain, leasanan prìseil a nochd an dualchais. Tha mi cho fortanach gu bheil ùidh aig an nighean, aig Magaidh, anns na h-òrain. Tha ùidh mhòr aice annta. Agus chan eil fhios agam, tha i dìreach airson gun ionnsaich i a h-uile gin. Ach tha mi a' smaoineachadh gum feum mi a bhith beò 100 bliadhna eile. Ach tha mi uabhasach toilichte gu bheil ùidh mhòr aice sna h-òrain. Fuilteach im chùraidh. Gu robh fuilteach. Im. Im. Chùraidh. The words in the song are the reason you want to sing the song. The words are so beautiful and so poetic, and the language is certainly unusual, and it's not everyday spoken language, so there will be one or two words that I'll, you know, not know immediately. Lànaich do chreuchdan. Lànaich. Lànaich do chreuchdan. Do chreuchdan. What the word? The words and the stories are so, so fantastic and so moving, and that's just the reason I sing the songs. I'll never be doing exactly what my mother does. I think that's just a natural evolution, really. But being so rooted in the tradition because of Mum, I think that that gives you a confidence to go on and take things in slightly different directions, but always being true to what's strong and good about the tradition and the songs that you're using. 'S iomadh uair a bha sinn a-muigh an seo, ma-thà. Agus 's iomadh òran a dh'ionnsaich Auntie Mary dhòmhsa. Dìreach mar a tha mise gan ionnsachadh dhutsa, no rud. 'S iomadh òran a bh' aice. Agus cho math 's a bha i a' cumail an taighe, remember? A h-uile sgath cho snog. Ò, bha i brèagha. Agus deagh ghàrradh shìos fon, an sin bha na flùraichean. Flùraichean agus bha miasans, currain, turnapan 's a h-uile seòrsa. Agus tha e uabhasach duilich a bhith ga fhaicinn mar seo. Memories, memories. Agus an uair a fhuair Flòraidh a-staigh air na Gàidheil, agus gun robh iad sin cho measail oirre, tha mi a' smaoineachadh gun tug sin air daoine eile a bhith a' faicinn gum biodh i ag èisteachd rithe. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' sgapadh, 's e a' sgapadh chun an fheadhainn òga, tòrr dhen fheadhainn òga a bhios a' seinn òrain a bhiodh seo, a bhiodh Flòraidh a' seinn. 'S b' fheàrr leam mar as glè thric gun innseadh iad sin. Tha mi a' smaoineachadh feadhainn aca gu bheil iad uabhasach leasg air a bhith ag ràdh, 's ann aig Flòraidh NicNèill a chuala mi an t-òran seo. Agus bidh mise gan cluinntinn sin, 's tha fios agam gur ann aig Flòraidh, a chionn tha fios agam nach robh e aig duine sam bith eile. Tha a' bhana-sheinneadair Judith Peacock dha-rìribh measail air stoidhle Flòraidh, agus tha i glè mhoiteil airson an taic a tha Flòraidh air a bhith a' toirt dhi le na h-òrain. Bidh cuimhneachan agam air an dòigh anns an do dh'ionnsaich mi an òran, agus gu math tric can ma tha mi air an àrd-ùrlar 's tha mi a' gabhail òran luaidh a dh'ionnsaich mi o Flòraidh. Cha mhòr nach eil mi a' cluinntinn Flòraidh ri mo thaobh agus a' seinn còmhla rium, agus cuimhne agam mar a bhiomaid ga dhèanamh anns an taigh aice, agus cha mhòr nach eil i ri mo thaobh nuair a tha mi a' seinn, 's tha sin uabhasach math. 'S mar sin chan e gu bheil mi dìreach a' seinn, ach gu bheil a h-uile rud eile còmhla ris an òran, 's na cuimhneachain, 's a h-uile rud mar sin. Chan iad a-mhàin luchd na Gàidhlig fhèin aig a bheil ùidh anns na h-òrain aig Flòraidh, ach cuideachd mòran eile ann an dùthchannan eile, leithid Alex Coniam às an Fhraing. Tha an dithis aca air nochdadh còmhla air àrd-ùrlar aig fèisean air feadh na Frainge. Ben, ça commence. Dearbh, dh'fhàs Flòraidh agus Alasdair cho measail air an dùthaich sin agus gu bheil dachaigh aca ann an-diugh, far am bi iad a' cur seachad dealan mhath de mhìosan an t-samhraidh. Feumaidh sinn buntàta co-dhiù. Dearbh. Buntàta an achair a th' ann co-dhiù. Ò, chan eil fhios. Tha a h-uile sìon cho math sna bùithean, 's tha na miasan cho fallain 's cho ùr. Agus chan eil am buntàta ach gu robh. An eil, an eil. An latha a' falbh gu math luath. Ach cha bhi sinn ag iarraidh a ràdh. Uill, cha bhi. Ach, Tha e na buidhead. Bha sinn ag èisteachd ri ceòl, agus a' dèanamh tòrr leughadh cuideachd. Leughadh bàrdachd, 's a' leughadh leabhraichean nach robh sinn a' faighinn, nach d' fhuair sinn cothrom roimhe seo a leughadh, tha sinn ga leughadh a-nis, 's tha sin math. Ach tha sinn, daoine gar n-iarraidh dhachaigh, 's tha sinn ag iarraidh daoine dhachaigh. Tha sin gu math eòlach air, seo, fuireach goirid dhuinn. 'S e Albannaich, well, Sasannaich. 'S e Sasannaich bu mhotha a bha seo an toiseach, ach tha dèanamh de dh'Albannaich a' tighinn a dh'fhuireach a-nis. Well, I'm not pretending I'm not on red, I just watered the plants. I had water. Yes, okay. Och, tha sinn an dèidh eòlas a chur air gu leòr. Agus air Frangaich a bhruidhneas Beurla. Alasdair glè mhath, chan eil mòran feum annamsa a thaobh Fraingis. Ach tha mi ag ionnsachadh, agus nì mi gnothach. Please, I won't be saying it again. Tha sinn air fìor chosta an iar na dùthcha seo, nach eil? Tha, tha sinn ann an La Rochelle. Bidh sinn a' tighinn a-nuas an seo gu math tric, dìreach a' coimhead na mara. Na bàtaichean. Ò, seadh. Agus àiteachan bìdh ann, tha glè mhath. Thaobh iasg, tha deagh iasg, deagh àiteachan airson iasg. Tha mi a' creidsinn gur e an fhairge fhèin an tarraing as motha, tha ar n-inntinn air ais gu Barraigh. Nach e sin, bidh sinn daonnan ag ionndrainn na fairge. Tha e math tighinn a-nuas an seo. Dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala, dh'fhalbh mo rùn, gan a siùil ri grannan, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala. Dh'fhalbh mo leannan bhuam à Ìle air long rìomhach nan trì crannan, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala, dh'fhalbh mo rùn, gan a siùil ri grannan, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala. Dh'fhalbh mo leannan bhuam a dh'Èirinn 's às a dhèidh cha bhi mi fallain, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala, dh'fhalbh mo rùn, gan a siùil ri grannan, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala. Chuala mi gun d' fhuair thu cèile, thèid fo bhruid gu tìr a' Bharraich, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala, dh'fhalbh mo rùn, gan a siùil ri grannan, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala. Chuala mi gun do rinn thu pòsadh 's cha d' iarraich thu mi gud bhainis, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala, dh'fhalbh mo rùn, gan a siùil ri grannan, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala. Thuirt na mnathan gur am beatadh gun tug mi mo spèis dhan Bharraich, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala, dh'fhalbh mo rùn, gan a siùil ri grannan, dh'fhalbh mo rùn 's dh'fhàg an cala. Chan eil àite eile ann dhuinne co-dhiù coltach ri Barraigh. Tha a' bhàgh siud agad ris an t-àite às an do rugadh thu, às an robh do dhaoine, far an robh na h-òrain. O Theàrlaich Òig Stiùbhairt, 's e do chùis rinn mo lèireadh, thug thu ann gach nì bh' agam ann an cogadh nad adhar. Cha chrodh is cha chaoraich tha mi caoidh ach mo chèile. O, latha dh'fhàgadh mi m' aonar gu sian san t-saoghal nach leughinn mo rùn geal. Nuair a bhiodh an dìle ann, bu tric do shùil air an uinneig, do chridhe cosgarsaich daonnan, a' faicinn siabadh na mara, a' chlach-mheallain gu dìon ann, b' e siud do chiad chuimhne air Barraigh. Ach nuair a bhuaineadh tu Sabhrach, Rugadh pògadh 's a snòtadh as t-earrach, nach snaigte ri chèile bròn is sòlas nar beatha. Ach mar a b' e an Gailleann, a Fhlòraidh, am faiceadh sinn sònraichte ri maireann. Ach gu cinnteach, 's ann gu faiceallach a bu chòir dhuinn bhith buain na flùr meataidh nar beatha. Chan eil teagamh nach eil saoghal nan Gàidheal air uairean gleidheach, ach tha na ròsan 's na sònraichean a' togail an cinn cuideachd. Agus ann an gàrradh torrach nan seann òran, cha robh flùr riamh a bu chùbhraidhe agus a b' òirdheirce na Flòrag NicNèill. Cuiridh mise mo sgaradh, 's ged a chanainn cha bhreug e, chaidh mo shùgradh gu sileadh, o nach tillear on eagal. Fear do chèile 's do thuigse, cha robh furasta ri fhaotainn, 's cha do sheas an co-lodair, fear do choltais bu treuna, mo rùn geal òg. Och, nan och, bu mhi bocag, mi a' gosnadh an-còmhnaidh, chaill mi dùil riutha thuilleadh, thuit mo chridhe fo dhòrainn. Cha tog fidheall na clàrsach, pìob na tàileasg na ceòl mi. Lola, leig iad an asgaidh, cha tùisg caid rud an fhaic mi, mo rùn geal.